Saum taw roob. Cov tshauj loj lub puag tom tod. Look, mountain. Shit, I should take a picture of that. Actually, there's a weird rock around here. Really? Yeah, it's a weird rock that they paint. Cov no yog cov nyob pem toj siab. Why? Yeah, you might see it if we go past. What did they do? Oh, muaj tus pab nej no yawm txiv. Look at that bird. Yawm txiv. Muab nkiag saud tau. Color. Why? What's that, Shakespeare? No, just pointing it out for fun. Yawm txiv, nej mus pem pab nej tus lub es loj loj ntawd koj map ntawd. Lub no. Xav tias lub loj loj ntawd map ntawd koj saib koj map ntawd muaj lub loj loj heev. Lub pem yog lub npaum niam lej. Look, this is the part where we went fishing. Yeah. No ces But we can go to the other one. Peb nyob puag hauv lawm. The water rose. Peb nuav no, peb nuav puag pem lub es puag pem. Peb nuav ntawm no xwb. There's one more lake over there. Yeah, I know. But specifically right here. I feel like my brain's out of my head. Oh, that's kind of bad. Nyob kiag ntawm qab tsuas na. Tseem thov qab tsheb peb tab tom yuav mus nrog Meskas nuv ntses twg. Peb tau nqa phom mus thiab mas. Ib pliag lawv muaj ntsis tsis ko taw yam thaum nej tuaj ntawd. Nqa phom dub tsis muaj hlua es phom dub. Tsis nqa phom dub, nqa yaj phom. Ua nqa phom dub lawm thiaj ntshai yus no. Hu lawm txog lawm. Pab hauv nab no mas maj tas tas, pab hauv nab no. Hais txog nuv ntses mas hnov tsis tseeb li. Hais txog lwm yam mas tsis hnov. Meskas nyob ntawd. Zoo no xwb thaum dej. Muaj tsev nyob tid, nyob kiag los qab taw roob xwb. Tuaj cua loj kawg thiab hnub no. Coj nej mus saib seb zoo cas. Peb tuaj sim phom tas ces peb los nuv ntses. Peb nuv ntses tas ces tag kis peb mam coj tib ntxov tuaj. Peb mus de nceb. Peb mus de nceb tas ces peb mam rov qab los ntawm no ces peb mam mus tsev. No twb thawj zaug tuaj nuv ntses pem no xwb na. Ua dej ntshiab kawg thiab os, pom pob zeb hauv tib si na. Meskas nyob sab tid, ob yawm Meskas nyob tid. Neb yuav tsum saib nram no thiab, tsis saib nram no pliag kaum pob ntses. Tuaj ntxhuab tias tsis khwv ua. Qhov twg? Pom tseeb kawg sis mas tsis pom Nkaj Lawm li ne. Nkaj Lawm ya dhau tod. Ya ze no. Ib pliag nuv tau peb mam tso nej saib. Saib koj tus ntses yom. Mas rhauj xwb ntses. Rhauj tsis pom Nkaj Lawm li. Xyov nej puas yuav tsis yuav muab tso pas xwb. Tom rhauj xwb tsis tom. Tsis ok zog tom tsis nim lej mas. Yeej loj. Muab tso pas. Tsis txawb pas thaum ntses tom tod. Koj lawv tsis lawv kuv mam daws. Ib nchos xwb ces poob hov. Tus ntawd lub qhov ntswg. Ntses poob, tau, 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 nqa pais pov tod. Ntxuav tau. Ntses tab tom pib tom, tsis tom Nkaj Lawm, tom rhauj xwb. Yeej tom rhauj xyaw Nkaj Lawm peb nuv na. Ntses tau ib tug ntses, xyov yog Nkaj Lawm los xyov yog rhauj dua. Yeej Pov tsis lav kis li, Yeej Pov txawb mus tod. Txawb kom deb mus tod. Koj lem os. Trout xwb. Rainbow trout. Ua no loj loj no. No loj, muab rab ciaj ntawm qab daw. Muab cia, muab tso. Muab rab ciaj nyob ntawm ko ces muab daws ces muab tso pas. Nqos yuav tom kiag tus npev los hauv qab hauv ces tib ncho tawm plaws los. Ces muab tus ntses pov zoo rau tod. Tus ntses zoo nkauj kawg tus trout no. Tsis tau nkaj lem li. Ib pliag tsaus ntuj ces tau tom. Pib tom, pib tom nej, ua tab nej nyob tim tub qhuav qhawv xwb. Nej twb ntsoog ntsoog. Ntses mas ntses hnyav. Muab nej noj, muab nej coj mus noj. Plam los tseem nyob, tseem nyob. Tau tib co trout zoo nkauj tsis laib nkaj lem, muab daws. Mas tib co trout loj loj, teb nti, teb xib, loj, zoo nkauj kawg. Loj zoo nkauj kawg trout, rau av. Tso los av, koj tsis tso av, tso av koj ces koj mam li daws. Cov no ntses tom kawg, puas tab peb nyob tod ntses tsis tom. Tham mas xaj zoo nkauj kawg. Thaij tau pom tseeb kawg os. Lub foos no yeej thaij tau pom zoo kawg, pom tseeb kawg. Peb nws kiag nram qab taw tsua no xwb los. Roob hav zoo nkauj kawg. Yawg no tsis lav kis li yawg no, pov tib qho txog tod yawg tsis tom yawg li. Yawg no mas tsis lav kis kiag yawg no. Lawv npog cuaj tes kaum tug xwb yawg tsis tau mas. Puas tau txhob kab los ntses? Txhob kab los. Peb tug hauv nab no mas khwv hnyav tiag peb tug hauv nab. Cov no cov a cas nuv ntses nkaus xwb. Lawv pov tib qho chaw tod xwb tib si, lawv mas sib tug sib tug tib si mas yawg mas nyob qhov trailer tod xwb. Tau ib tug nkaj lem, saib tus nkaj lem zoo cas xwb pov. Me me av xwb. Tsis loj ko. Loj no xwb ok mas zoo nkauj kawg. Tso tis ko. Yog au ces kuj au xwb mog. Tau tus nkaj zoo nkauj kawg. Cov no yog cov lawv pem nuv pub pem yus kam mus. Ploj hauv, tsis tso, mas tseem nyob hauv. Yog dim, tseem nyob, tseem nyob. Tom heev, peb tau trout los tau npov, nyuam qhuav tau ib tug nkaj lem no xwb. Tau cov tom ze nkaj lem os. Cov tom ze tau nkaj lem os. Pab no haib kawg, pab no tom no nuv mag li mag xwb. Tab sis tseem ceeb tus nkaj lem no xwb, trout peb tsis tshua, trout ntau peb tsis yuav, peb yuav cov no. Muab tso mus xwb. Pab siv tiag. Tau ib tug nkaj lem no saib xwb. Peb nuv cov ko tw zoo nkauj, tis tw zoo nkauj no xwb. Peb tuaj yus li kas. Yus li kas. Tuaj los av tas li os. Koj tsis pum daim xais koj los pom. Pab no nuv ntses tag pab no los tsev. Los twb yog nkees nkees. Lawv daim xais tsis pub sim phom ntawm no, tsis pub kheej na. Mus tsev. Koj tsis muaj. Tsaus ntuj twb ib yim moo tawm, txog 9 moo. Tsis paub. Ua cas lawv muab tuaj ntau koj. Peb mus tsev lawm, nws ntses tas peb pem tsev lawm. Txaj roob hav zoo nkauj rau nej saib. Nyob Alaska ces thaum lub caij ntuj sov ces zoo no xwb, ntsuab xiab no. Tab sis thaum lub caij snow ces dawb paug xwb. No ces xa nyiaj ntau tuaj ces lwm hnub ces kheem los tej ces noog nyob noog thiab, raug them pes tsawg thiab. Muab xa ntau dhau. Thiab yuav mob li cas xwb. Yog kawg. Muab xam los nyuam qhuav 16000 xwb na.